aki na nag-eskwela. Ang paghali da kay sa harong, sige na daang dadalagan. Maski sa tinampo. Biyo dang halawigon na da so hangusong kang aki sa pagal-pagal ki dalagan. Bigla da itong nadapa. Sabi kang aki, "Diyos ko, di bali ngaya matarati ako, dai mo na ako ipagtuklang." Igwang ngungo, naglunad ito sa jeep. Bata sa jeep, panoon. So iba da, nagbaraba na. Siya na sana da natatada duman sa jeep. Sabi kang driver, "Nay, tiyo," sabi, "sain ka ngaya mababa?" Simbag kang ngungo, "Lingaw." Di sige siyang dalagan kan jeep. Humapot naman da so driver, "Ata ngaya, tiyo, sain ka ngaya tabi mababa?" "Ay, sa Lingaw." Tapos harayoon na so dinalagan. Gibo da kang ngungo, iluwas so payo, siring ka. Sabi ko, "Laswas na lang, ano." Igwang lalaki, naglilibot-libot da duman sa may harong. Tapos sabi kang babae, "Ano ngaya tuyo mo?" "Hanap lamang ki trabaho." "Ay, tamang-tama ngaya. Uya ngayang sinatad ko. Pahawanan ko ngaya sa imo." Umuli da ito. "Makuha na ngaya akong asadol." Pag-uli. Pag-abot naman sa inda, "Masain ka ngaya?" hinapot kang agom. "Mudan ngaya, may pipahawanan ngaya dyan sa kuya. Kaya ngaya, maduman na ngaya ako." Ay, tapos paabot na. Naghawawan, naghahawa na. Inabot na ito ki mga alas 3 na. Pigtatanaw sana da kang agom. Ta dai nag-uuli, dai nagkakaon. "Ay, maray pa ngaya, masapna na ako. Hatodan ko ngaya si agom." Pag-abot duman, pig-apod na. Bitbit so maluto, may sira, may tubig na. Kompleto na. Pig-apapaypay na ngaya so agom. "Mana ngaya, kaon na ngaya digdi ta, haponon na baga ngaya. Dai man nagdudulaw." "Sige na ngaya ni, pakyaw ngaya ini. Dai na ngaya gabos, dai kakan." Kang lalaki, sabi kang lalaki, pigsabihan so ngungo, "Tabangan mo ngaya ako pagdakop kang manok, mabuno lamang ngaya kita." Di ugbangon man so ngungo, tanga makakaon man lamang, makatana man ki sabaw. Tapos, ang pagdakop pa da kang manok, maluyap so manok. Nagdudupa-dupa man da so ngungo. Sabi kang so bakong ngungo, "Abungi, abungi, abungi!" Nadagit ito so ngungo. "Pigtatabangan ta ka na ngani ngaya, mataram pa ngaya ikang abungi, abungi, abungi." So magpading, parehas buta, naglakaw sa tinampo. Harayoon pati so linakawan. Nasabat ito kang bako man na buta. Sabi nanggad kang so bakong buta, "Uni ngaya, oh, tigdos kamo." Pag-abot sa inutan, pighagad na so dos kan saro man na buta. Sabi na, "Digdi na ngaya, gadi so dos ko." "Ata ngaya sa imo, ata ngaya sa imo," nagpapatuklingan so duwa. Gibo, so saro na buta, nakadulok sa kabayo. Sipaon kan kabayo. Nakatalsik, makusugon baga ang kabayo minasipa. Sabi nanggad kang padi yun, ay, kang butang ito, "Dawa ngaya, padi, dai mo na itaong dos ko, dai ka sana manipa." Igwang mag-agom, bilang na da ki taon, mga 3 taon na gayon, dai nangangaki. Gibo, dinuman da so padi yun, hapoton ko daw ngaya kung ano, ta dai ngaya nangangaki so agom ko. Dumuman da so padi yun. Naglakaw ba? Harayoon man da so dalan, linakaw sana ito. Sabi niya, "Ay, padi." Sabi kang padi, "Ano ngaya?" "Magad lamang akong advice sa imo ta Si Mading, dai ngaya nangangaki. So advice na ngaya kan padi yan. Pag nahiling mo ngaya ang luho, banugon mo na. Pag-uli, naglakaw. Nahiling na si luho kan butong. Binanog man ito. Tama ta, so laog kan butong, may sugod. Pag-abot na sainda, pag-uli, pig-agda naman kan so agom. Ano nga yan, bata bagong karigo, labaso. Sabi na ngaya kan sa lalaki, "Dai mo ngaya kuni malanse. May sugod ngaya sa laog." So Pilipino, Intsik. So Intsik, may tindahan. Naghapot so Pilipino, sabi, "May pakuno kayo?" Tumimbag so Intsik, "Melon." Sabi kang Pinoy, "Hindi pakwan. Melon nga." Kumbaga nagkaintindihan sa duwa. Nagsuntukan sa duwa hanggang sa naludugan si Intsik, nabakayan pa. Umagi man si parabakal ki bote, sabi niya, "Bote nga! Bote nga!" Sabi na nga, "Saro pa ka man ngaya dyan."